¡Destacamento de honor! ¡Buenos días, señor gobernador! Primera
Jura a la bandera. El siguiente personal de oficiales subalternos, pertenecientes al Regimiento Escolta Presidencial Número 1 Granaderos y a la Escuela de Equitación del Ejército. Subteniente Arturo Kim Vallejos. ¡Yo, subteniente Arturo Kim Vallejos! ¡Juro, por Dios y por esta bandera, fiel, viviente de mi patria, ya sea en mar, en tierra, o en cualquier lugar, hasta la isla vida, si fuese necesario! Cumplir con mis deberes y obligaciones militares, conforme a las leyes y reglamentos vigentes. Obedecer con prontitud y puntualidad las órdenes de mis superiores. Y por esto me pido ser un soldado valiente, honrado, levante mi patria. Yo, teniente Ignacio Olave Muñoz, juro por Dios y por esta bandera, servir fielmente a mi patria, ya sea en mar, en tierra o en cualquier lugar, hasta rendir la vida si fuese necesario. Cumplir mis deberes y obligaciones militares, conforme a las leyes y reglamentos vigentes. Obedecer con prontitud y puntualidad las órdenes de mis superiores. Y por esto empeño ser un soldado valiente, honrado y amante de mi patria. Jura a la bandera el subteniente Nicolás Bravo Monsalves. Yo, subteniente Nicolás Bravo Monsalves, juro por Dios y por esta bandera, servir fielmente a mi patria, ya sea en mar, en tierra o en cualquier lugar, hasta rendir la vida si fuese necesario. Cumplir con mis deberes y obligaciones militares, conforme a las leyes y reglamentos vigentes. Obedecer con prontitud y puntualidad las órdenes de mis superiores. Por esto empeño ser un soldado valiente. Jura la bandera el subteniente Sebastián Huerta Leal. Yo, subteniente Sebastián Huerta Leal, juro por Dios y por esta bandera, rendir fielmente a mi patria, ya sea en mar, en tierra o en cualquier lugar, hasta rendir la vida si fuese necesario. Cumplir con mis deberes y obligaciones militares, conforme a las leyes y reglamentos vigentes. Obedecer con prontitud y puntualidad las órdenes de mis superiores. Por esto empeño ser un soldado valiente, honrado, levante mi patria. Jura a la bandera el subteniente José Cabrera Gatica. Yo, subteniente José Cabrera Gatica, juro por Dios y por esta bandera, servir fielmente a mi patria, desde el mar, en tierra o en cualquier lugar, hasta rendir la vida si fuese necesario. Cumplir con mis deberes y obligaciones militares, conforme a las leyes y reglamentos vigentes. Obedecer con prontitud y puntualidad las órdenes de mis superiores. Por esto empeño en ser un soldado valiente, honrado y amante de mi patria. Jura la bandera el siguiente personal de oficiales de la Reserva Militar. Alférez Felipe Hidalgo Cifuentes. Yo, Alférez Felipe Hidalgo Cifuentes, juro por Dios y por esta bandera, servir fielmente a mi patria, que sea en mar, en tierra o en cualquier lugar, hasta rendir la vida si fuese necesario. Cumplir con mi deber y obligaciones militares, conforme a las leyes y reglamentos vigentes. Obedecer con prontitud y puntualidad las órdenes de mis superiores. Y por tanto, fallecer, soldado valiente, bravo, levante mi patria. Alférez Mario Fuentes Melo. Yo, Alférez Mario Fuentes Melo, juro por Dios y por esta bandera, servir fielmente a mi patria, ya sea en mar, en tierra o en cualquier lugar, hasta rendir la vida si fuese necesario. Cumplir con mis deberes y obligaciones militares, conforme a las leyes y reglamentos vigentes. Obedecer con prontitud y puntualidad las órdenes de mis superiores. Jura la bandera el alférez Juan Guzmán Castillo. Yo, alférez Juan Guzmán Castillo, juro por Dios y por esta bandera, servir fielmente a mi patria, ya sea en mar, en tierra o en cualquier lugar, hasta rendir la vida si fuese necesario. Cumplir con mis deberes y obligaciones militares, conforme a las leyes y reglamentos vigentes. Obedecer con prontitud y puntualidad las órdenes de mis superiores y poner todo empeño en ser un soldado valiente, honrado y amante de mi patria. Jura a la bandera el alférez Martín Cerda Cifuentes.
o en cualquier lugar, hasta rendir la vida si fuese necesario. Cumplí con mis deberes y obligaciones militares, conforme a las leyes y reglamentos vigentes. Obedecer con prontitud y puntualidad las órdenes de mis superiores. Con esto empeño ser un soldado valiente, honrado y amante de mi patria. Alférez Hernán Molina Hernández. ¡Yo! ¡Fuera! ¡Vamos, Lina Hernández! ¡Juro, por Dios y por esta bandera, servir fielmente a mi patria, en San Mar, en tierra o en cualquier lugar, hasta rendir la vida si fuese necesario! ¡Cumplir con mis deberes y obligaciones militares, conforme a las leyes y reglamentos vigentes! ¡Obedecer con prontitud y autoridad las órdenes de mis superiores! ¡Por esto desempeño ser un soldado valiente, honrado y amante de mi patria! Integrado por los siguientes clases del Regimiento Escolta Presidencial Número 1 Granaderos: Cabo Camila Carrasco Morales, Cabo Marcelo Tapia Alcántara, Cabo Diego Navarro Álvarez, Cabo Felipe González Latorre, Cabo Güeno Hidalgo Huenteleo. Clases de Reserva Militar: Cabo Patricio Molina Morales, Cabo Eric Cisternas Muñoz, Cabo Boris Cabezas Maldonado, Cabo Víctor Ormazábal Opazo, Cabo Javier Saavedra Oyarzún, Soldado de Tropa Profesional Cristóbal Morales Castro y soldados conscriptos pertenecientes al Regimiento Escolta Presidencial Número 1 Granaderos y a la Escuela de Equitación del Ejército. ¡Primer escuadrón de formación! ¡Al hombro! ¡Arra! ¡Yo! ¡Soldado conscripto! Thank you.
Oh!
de la Sociedad de Equitación del Ejército de Chile.